Хамбике, ассаламу алейкум, қалай сіздер? Кешегі демалысыңыз қалай өтті? Бүгінгі жұмыс күніңіз қалай өтті? Комментарий, лайк, подписка үшін сіздерге Алла разы болсын. Сіздердің қаттыға мінеттерман. Бұнша сөз байлығым жоқ енді. Қазір мен жұмыста бірге келдім. Сол менің жұмыста бірге істейтін жұмысласым, мені құдасым. Құдасымның жұмысында қызымның қызының есін туған күн екен, екінші класс. Қызына айтып қойған екен, сен туған күніне шардан гүл істеп әкеп беремін деп. Соны қазір істеп атырмаған екінші класстың туған күніне. Сол. Кеше мал базарда ешкім бағасын айтқысы да келген жоқ, видеоға түскісі де келген жоқ. Сол үшін мен тез-тез асығып түсіп кетті. Солай. Комментарийді жазып қалдырып кетің. Енді қалады мал базар түсірейін бе, түсірмейін бе. Егер түсір десеңіз, түсіремен. Егер кімде кім шарданындай гүл істеп үйренбекші болса, мен алтыншы қалады өмеріп бос балама. Мен өмірімді шығып, бұны бетіңіз болады. Мен үйретіме. Одан басқа апам менің шарларым бар. Туған күндерге безеймен. Мынандай етіп істеп болдық. Қоямыз. Одан басқа мен мынандай моншақларда сумка тоқып отырмын. Міне мынаны басладым. Заказ. Одан кейін мына цвет бар. Егер заказ етсеңіз, мынандай цветтен істеп беремін. Одан мынандай жұқа макасилеріңіз болса, оған мынандай майда бисерден мынандай тігіп беремін. Мынаны басладым, өзіме тігіп отырмын. Міне. Менің нөмеріме хабарлассаңыз, мынандай бисерден тігіп беремін макасинлеріңізді. Сұлу болады. Бағасын айтпайман, келісеміз. Солай. Лайк, подписка, комментарийлеріңізді аямаң. Міндетті түрде комментарий жазып кеттің. Сау болыңыз, сау болыңыз. Каналымнан ұзақласпаң. Комментарийде жазып қалдырың. Қайын рет көргіңіз келетін. Сау болыңыз, саламат болыңыз.